Ubwatia niguo kurigiririwa n'ibigori byonsi. Omwanchwa omuli uno botambe ekero kwarari Brian SAGINI ISENA ase screen ya omwanchu muligereri igo mwanya na koleteire omuroberi bwomoganone aiga asomuroberi nigo tokirira abanyankongo bonse bakire ngumagiga asense ita Kenya osilira bali agusi ense ita Kenya nabo igo isiko ya Kenya litkurira ningo kona koletere gwikiraga iga tosangenere eyemo aseyemo musbati omonyankongo orokanira asege kege tambe kare namba eyemo kurwanira mangana yabasubati gose amangana yabasubati barwa Roiro bwa fistula nabo iga mangana y'ububuru bw'abana nini paka wekera bone gasaikire ningo kwanera Juli NYANCHAMA NYAMAO nigarega iga ase ege karogito ase omogano ne tusangenere atoteya mange unakinete wekera bone iga aikire iga asale timeti Madam Juli ngokoro ka daktari ngoro kemheshimiwa use nakingokoro kana ngimando kwa address ono igo kondo ka Beyonce mheshimiwa Dr. Juli NYANCHAMA Mheshimiwa Dr. Juli NYANCHAMA Oma soma na mayo mwanchu muri muswati ni gato tego so mheshimiwa ni gato tenga osomera baka wikera sama ngana gotenga PhD mheshimiwa asante sana so utwara chinga kina usangani ketaseni Ndizi TV anene mono MS yo muroberi bwomoganone karibu sana asante sana enkore ane gwakabuya igongo gete konyora dibageri egere ngichen kwanere abarigereri baito nanda abategereri baito bonsi kwa jumla egere mbatebina nincheningo uyugo chikobo murayobo umwakoyo 2022 esekero kyobo women rep nande munanda abenko bakorera amaya egere gochibosyo togendre kubwatera mheshimiwa fortunately nayo namba ibira saba subati kwisharansa sikiro kyo meke mase mu bwomoganone zitora harigererie kamera yago boniga orarati umwanchu muri ngai ningo atara kumakena abo nyinche bwo koranyango manyete gosobera batatu maroba kumanyete fontengo bari batakumanyete gwetere kamera yiga asante umwanchu murigereri erietaria Juli NYANCHAMA NYAMAO munyagitari nde gwabangina na bana bake anene mono ntenereta mangana fistula na mangana stillbirth yani mangana ari abangena bari babwata bokongu buri amacha gosoka rioka gusensa chinde echo yasoka gose Beyonce na mangana ari abangena bagusire abana babo obwangu buri bakoiboreru gose kengima di bakoiboru gose bakwiranda bataraiburu ainara mangana nkorigerana na mono ese Kenya yeito na gusi yeito kwa jumla Mbiamono daktari aso otate yani ngona nana mangi ocha walire mwanjuma ni metini go kumetingana kitle twa mwago sangana na daktari nimetu mwana tokale tabo ishimiwa boka gegase ekiroge keiga kiyama kya omoganone amuspa ose daktari Juli ni gabero mo daktari uchire nguma sana nonyase ense ito ya Kenya erongo Africa nonyense nkimaso kurwanira mangana yabasubati ko samanganonsi alengete abasubati daktari nteto ngayo kinerete litana ndengaika umwanchu murigereri nkinerete umadi babonchari gonga no nkinerete ese kenyoro keriya Kasarani bari bakoyi Kasarani no seito tato minda koro ku Michael Nyamao umwalimu orenge mwalimu bwesabu rasomiri chiskuru chinyinge Nyanza bakwa Sengera chiskuru chinyinge na isiko ya gusiga Rangala Girls ni chiskuru chinde Ithierio na someti mama minda koro ku Alice Kwambuka Kemoni umwana okemoni kuri basi buitangare daktari ngayina mwaka kyo yayiboire nene na kiacha no mangana yechisemi pako bonga ni daktari asante wana daktari yaibore tu 1987 July yani mwaka weri weyemo chini ya kianda na 87 July yemotinyo 7 chitariki 8 nadina yaibore tu ngasoma gocha ngachake skuru ya nese skuru korokuna St. Teresa's Rapogi Girls Primary boarding eso mwaka 1994 narina chagete boarding school ngachakira komanya mapema sana kumabuga gabi ngachaka kindange miaka 6 class yemo skuru yere bogere korokuna St. Teresa's Rapogi Girls Boarding Primary ngakora omwaka 2001 naringorete KCPE ese skuru yina ona betengo kora buya karangerwe skuru ekoro daktari oteba wate biya nabo gotate ingi gwanya tandake onye kubwate chinkaki ngakora buya
kanyora magisi amaya kanyora magisi 399 out of 500. 399 utiketire mweke mia ine out of 500 nkagende skuru Ekorokulwak Girls High School. Ukaenda school? Secondary Ekorokulwak Girls High School. Riete ntorari ugo buya ni national monchi torari ugo buya na kwalito. Lwak Girls High School Erebondo district. Anda kengi mheshimiwa wanchi to somali school ya bagere. Tato mindo muna mwegwa no muntu wanchete chisema. Wana chinga kiechi akarigere rigusiga nanda kanyorana chinga kiechi chiskuru ncharengo echi abana baiseke. Lakini abana baiseke goikera kirasa ya boarding konyanchira abamono. Agate barende tia ngire skuru iwe Koroku St. Teresa's Rapogi Girls nande tato minto nanchita mangana yo Kristo atagete Christian yani esukuru egwato bo Kristo anena muno bo Kristo gwa Catholic na kiki agereta kangiro na wekero nagenda Lwak Girls nero ne school na barigete mangana ye kanisa sana kanyore skuru inengia Ekorokulwak Girls wana ichinga kichaba neko kuna St. Mary's Lwak Girls High School mwaka ki waso to skuru ngaswa Lwak Girls 2002 na dinarenge form 1 202 form 1 202 form 1 Lwak Girls High School kavango kora bu ya kingo so skuru eyu na etete bu ya first term abana tu arenge skuru eyu tu arenge 346 badi tu achete form 1 skuru eyu ya Lwak Girls tinkora tibu ya nkaba number 36 karana ba number 36 skuru eyu omogeni naro chete katore second term agatukwanira buya motivational speakers a motivational speaker na ba kubweka inega na bambweka ninja na yenge agakwana buya ngachaka konyora kumba masomo negendekia ngachaka bono kwa serious kuringa kiyu nkamente number 1 2 paka mna na rwete school 1 2 paka mna na rwete school ya Lwak Girls andake kora kananga kwanje konya gwetana na school ya school next ai kwa mende school choka ibere pako gakora mangana ya primary na high school inki kenga outstanding bako ka rote ne binte bi oga pako gacha school choka ibere why the two schools school echo ne chingia chiarenge nchiarenge school chiwato obuburukano nande ekaronko dige anene mono Lwak Girls ekeroro mwana mungaini no twara bakongu bwe fees baiko goserinka kaba maita eno mwana mungaini bono ekaraba ko ire chinga kichingia okonyorana nkonya go kwabare chiza wadi munanje na renge mwana korukuna the most disciplined student school bono kwanyorana ekaraba ko ru ebiegwa na nje nkonyorande kiegwa nsachinde 20000 nsachinde na egwe binte binge ekatokana na bwate bokongu mono nande kina nyori ko rugusi woche school na bakonyara bari mu kondigeri barenge from a different perspective but I know mwana umuya nande no mwana mungaini no nyonyorugo so school tigaso yagende gusoma kiro kule mu buya school ya bugali na kibwalenge obo mabwarengo buya ese Nyanza province ngi machinga kiecho ninje narenge the best student in mathematics chinga kiecho Chiskuru echi chibwate Maranda High School, chibwate St. Mary School yala, chibwate Maseno School. Nyanzengima. Ulanda Girls Kuru Migori nero, lakini kwa nyora ninja na agatanganire ese sabu. Kisi bado nochi alenge. Kisi chonsi nochi alenge. Yatokana nintanga ine mono. Ono kinko genda isiko gari no ego se science congress ebintu mune bigo konyorana igo manyire nabantu bamanyete nje timba manyete ono muna rito go chigotarana yatokana mondo ngore iro mugati abantu bankorere shopping abante bagogete kondora bare kondokana the academic giants ono banchengera so life was very good ndikwa chagito tangane sabwe esabwe na chagito kutangana konye kinde primary school ina somete ya Migori ere Migori district St. Teresa's Rapogi Girls ere Migori wono naga korre buye sesabu lakini kanona igete class 8 nkanyoro mwalimu orekoro kuna Jafet Nyongesa Munialo lakini nachitagasira kana nyoro mwalimu uyu akanso are ko kwana buya akosomie sabu buya nando bogima bwe boarding no bakongu bwarenge wono ekaro gwete sabu egwiki yunge mokoria donut onye kwaba number 1 ese sabu ye wiki
igo ko chi donut isato kera di tuko mpaka wiki 3 per day Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday ekaro ko bana batwe se sabu matemwari sabu mokora oko chi donut chibere wiki ngima mpaka mochi okora nanda matemwande kero ko bana batri oko we donut ya mokera di tuko wiki nando bwate badge erikire gana the best girl mathematician the second best mathematician the third best mathematician bono kinko tanande obugima bwe boarding no bokongo bori bono onyaro monto kwa chi donut kira dituko nande no mete na pocket money nero nensi niniere igo gotema kokoro mokiegero maintain ko kuri chi donut each sponsor wanyore tayari inere yarenge motivating factor auno na chagete gwetere na dina chagete ko manyana kumbe na bonko igwe sabo bono ginko genda high school with kimbwate a foundation yuna jeno monto ndanyara okore sabu igatokana na bobono nko nyarago kwegendereri igo foundation yane yachagite keronde primary no mwaka 2000 district mock ya Migori district nje narengo mwana mutanganise sabu ndo mwana gatatu ese a district ngima bono ikange motivation na kumbe no mungaini ndi by default tindi modiri what I only need is yani nkoromoki to keep pushing on. Yes Kero ko bado ga iga ase high school konye tote no system nyi ya chire ga bado ntwe ngona mangana linga weske bado wasoma mon ai wachire ase system bado tayari matenga bana banyaruka ngo soma bali antake kurende ego gento ne kyona kyale ko kyale ko kipo ko agendaria mangana wa school ga kyarere boni siko kwa be number 1 mathematics wabiri bakaba mora iko kwa chakre koroki agento gete meao egento kyare kogera nagendererigo na tindo chigo semo subati onde bwensi onya go break a record na roseti sekenyorugi bonchari ngima bonchari singa kiechio onde tayo I think I was one of the best girls so kobe na bete KCSE yesa bana baiseke na renge omwana okatatu Nyanza province ngima ese chinga kiechio igo bono nga nande nanchete ekaroko soma bogere nando ko soma na bagere mbare hard working eso ko soma esama soma aro mbare serious in fact kere ndo mbare serious esama soma aro ono ko chigwe ikari kwanyora kero montongo somare werigeri kwebodi njerena esama soma one ekange motivation na barimu na baya baringe chinga kichi bakandadrega Julie Nyanchama nyamao bago kasana stream na renge iskuru ya lo ake ya renge 4 streams stream na renge ko ku north bona renge form 1 north form 2 north igo mpaka ngakura one se form 1 north omwadi muone gwe sabu gari ko kuna Mr. Duor na baga so midi sabu lakini esabanto ese form 1 ngima ninchi bweka ninchi bweka na getire sabu bona average a mean max ye class yagenda nse ono bamubodina naki ngaki class kya ogeta iko perform ya nera abodina naki the best mathematician ese Nyanza ngima is from my class bono na nyana na bago ogeta na class kya no nyege kunya kugwa lakini nero bwate the top ese sababu ngoteberane esabu nkonyenyorere se chemistry esabu nkonyenyorere se practical biology esabu nkonyenyorere se physics ekaro bwate sa nkonyenyorere mpaka se geography ekaro bwete sabu igore likely bwete se mereme ndeyonsi kugwekero bwete sabu nande go kodigerie ekaro to kodigerie abana bari bakwenda chi university esabu is a factor, it is a determinant abantu ngoranga kera bare na Julie no monyagitari ore torigerie baga KMTC lakini ngo chikodigerie esabu mundu abwate D ekaro bwate D tingo cha gokana na toko monyagitari omya lakini nonya kero tokurwa amariogo ngwaka mubiru taringo kwediogo dikoego igobona rasma to digeria mangana esabu nengi yako bana bogo wake esabu ya umanye ediogo dingana iga na dibwene to mwana origa naiga ige esabu negentekia nonye se biashara dinare kon igo net profit ya na misi afunsi bande mari batanji kya banta bangai niko nyamonto siri yaro kaninga no mundu bangai nanto bansa komoba bansa kubeka mibaga ngabonje ndito kwa associated na muntu gitu mongai na kwa biru mongai ni region ya Nyanza banta bande mosoma na bara na ki reaction yere gosena kiba na kimokori rate na bara obwa mate boino na bara na kibo abadi twar ko sama na bara chinga kech model ena renge gento ko role model
onde biensi otagete gweta igate ko manyanga king sanga pingobo kana gende class ngaking ko manage chinsa chiane ngaingo toka igabona abante bakambwati ando siese ngochi kwanyora abante bakombwati korumaga bagatana mimi nataka nikue kama Julie ibakombwati igobono tukanyara gukina amo kwa kero somo gero to soma abantu bamino ngaibaro bale isko ngaibali naende nakina imbali ngamo no chi no seina asante seite tora bana nane njeno mwana ukabere uyu bwo mwarimu Michael Nyamao oyo renko bwati igago koregasi Busia county nango koregasi nande no asogete encherende nango koregasi konye Esekisi county nande no ende bono yoko mbwati igago koregasi Nairobi oyo komubwati yo koregasi igona na temete komoriria scholarship abo bande babere bare korumaga ne barongo kwirana onte ina kio gendreta mangana ya masomo kwa Gasoya University of Nairobi ukaendelea na masomo mwanchumuriri ase mesa y'omugano ni gotosanganere eyemo aseyemo honorable daktari Julie Nyanchama Nyamao uyorokanire ko munyankongo kigima anene mono asa mangana yoro iboro wa abana nabo yiga mangana iya basubati ngore nto togenda tambi togendere gosanganere omugano ya bu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bwumugushi nigo bono ya nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogushi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira ko Kericho Bomet Kisumu na boigo chinsemo ya centers na family medicine centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyorobo koreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbagwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko barago se theater eduka yoko ni mariogo ijune ndime nikanitebuni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu bwatumucyando bwobongo wose mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO nkwankira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge naboko batarera ime yomuchokisi ase bara ya Hospital Road angine skuru yokwegeli obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isa Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchwa omulire asentune akabani tusanganere eyemo aseyemo honorable daktari Julie Nyanchama
NYAMAO oyo bire munyangongo kigima nene mono gaiga ansiriro bari turi agusi okonyira basubati okire ne byombe byoko konya basubati anene mono kraba okora mangana boyo koibora nabo bari babwato mu chando ofistula yandira gutotomera ujumbe chao chonsi wetera sena miyora screen yao to tebi birengere byo nabo igo nabo gutuma amoni yaga nene mono onde bwense utagetesera nsekero gekega kyomogano ne kera litkoria ejuma nabo igo moiro litkoria Jumapili daktari wakorera amangana high school kwa bire muntu mo ngaini kimana mo na sesabu na kyo performance school gaiga umaka magosa uchi university ende university uchiete high school la ena nyore keregento nganyore sabu nganyore gesongo B+, nganyore geswahili chemistry biology nganyora physics nganyora A-, geography nganyora A-, nkamanya karua nkarangirwe University ya Nairobi na mwaka kyokote class ya ni form 4 mean form 4 ngorete 2005 KCSE nkaba mwana mugata to Nyanza nkarangirwe nkoende University ya Nairobi na rangiritwe nkarangirwe murimo korokuna Bachelor of Science degree in nursing ina rangetu nchiko kora nursing njiko digeriri gweta bana badina kabwire sukuru no bare medicine nande bagokora parallel inje nabongetete buya lakini nare konyora sponsorship ya serikali ngende go ese regular program okora medicine wana kingo so University ya Nairobi nkaba umoyone ugakwa na tete nkora medicine lakini bona narangeregu nursing njiko digeriri timbwa tichibesa ndachiere parallel ngate abono tianda umwako mutanga ni tinba very serious na masomo ngakore biashara ngatare town nyayo bingi mena nyuma yete imena isiko ngotara biashara kyo kora ko university doctor ngotara ko gwakalo na kaga sinini nara tara naranga kitaunia kore kanarende manje Nairobi narenge serious mono lakini sama soma are karuna ro so akubwate kitabu na bona are okora bia igotingweti matemo kingo so mwako no kabere moshimo tarangira gwa so mwako kabere biashara ke byo kora bado wate bata nyotara Nairobi bono toro china arure gusiga nandi muna nagote inare ngo mwana okabere enga kie ikonye tato minto retire kine university iga retired kwanza kinkwenda form 1 he was already retired bono na ikire Nairobi ngusi inkoru besa nimbwate ya jab ninga netinkore kende gose biashara boke iga egara nande ngende no boyima bono na karetira matoke make korukusi room 414 inere room ya nentangani hole yare ku hall 4 bono nao ni matoke na tara na rego tara rende manye na kina Nairobi korekana why bananas na jijina na binare ko nyara korusi na ndengoni Nairobi eso mwako yumutanga ni muna naswaiga nkabori koba representative ya first year students ba nursing ese kiombe kia nurses ke University ya Nairobi karona bodi koreki nkanyara kumbe na bonko nyora support abanda nabo bako ngakirekura wono ngachaka nkabe representative first year agaburende mwako kabere nkamanya ko goswaso no bono bono ibina biashara ogosoma kwa nyema toka omake watare town Nairobi kwa ramune korekana imena isiko Nairobi nye manyete ko River Road mpaka hapa hili inye manyete nganyikora bas kwa manegoso class wasoma like wala ko balance mtebyansi mheshimiwa muna nagote ino mundo mungaini naringe nabongo isaranza maragoba nande bindo nyasa na bangete talenta nabongo somege nteke mabonega nande muna kere igongo nkebwatete exactly muna kere igo tindi tingane nande ngesome kabere manyego kemanya igo muna nage soma igo geikire sobongo bwane inande ngego soka wono marogona dinare go soma rende egerenchi go kora mangana matemo yirogo supply ra matoke ningo kurusi bono matoke ndigete nde hostel begeta matoke ngoni nda matokane abana bagoja bacha kugura matoke kurwe room yane aya gota banaje igona mabeso kwa ntari matoke ya mabeso kwa abantu bakuye ko mogoya rende tusikiro bugima oyi no mwako kabiro genda takore biashara ebyo wasire baka mangane bora iwe university nakimara kura mwako gatatu bano mwako kabere tinje tingoni matoke omwako kabere muna nasoete sonu nkabe congress lady hall kuruku hall 12 hall ya basfati ekarore student leader nkweru musara na karire chirwinya 500 moti umotini inkomenda ne loan yane
ndoche na inarengo muntu munda sana ona tinjeti ko matoke tinjeti ko gendere wakinire ngabeke full stop wono ngachaka koni bitabu riria banafunzi bagocha ibitabu bya medicine gose bya nursing ama godia bari igoro uragore gitabu ekemo 13,000 6,000 bitabu biri to gotumie school wono nchenkaba nagenda narige bitabu biri original na photocopy aibono muno goche university gwachire first year ogogete orangeri nursing orangeri medicine kwanyore getabu egakoni go 13,000 nanje nagote intachiri gwisatu photocopy katel cha soire photocopy egetabu the same with the same content bas egere tonyare ko kurenda nabana mbaro bataikwenyara oyino mwako gatatu oyino mwako kabero ko endo gatatu wono esobora yuwane naringe Congress Lady Hall 12 na beta ngokora magendero aro mpaka bono iga chinga kiechina soete hole yu boko ngumbware ngo hole yi konye yara bede chinga kichintambe sachinde mbure gotu kwanyo konyorana sachinde ngotwere go chanyomba ime nsachinde chi bathroom esa bantu bago siberi chianga mbiarenge bia ekagerancho monyene kimbwate eleta head ya sonu nkadikari rube uchese vice chancellor you know student affairs nkamota birende bintu tubwate na biebi etote tatokore ato roseri mapema igere tunyare komenya buyese hostel karonari kari ruwe na bona beten ko batebie na maena mangana na araya na mogo cha mwerore onyobo kongu gwabero ko kero mwake tware wakana maintenance repair and maintenance yechiruwi sana abanafunzi bonse be university ya Nairobi igobona toko nyara gote bana besa nchio chigokora chirepejo omo waziri oyerebono iga CS taimatiang professor Magoha na bachete se hostel iyo aga 10 paka akaondokana na bana bamenyete igo nabo tuarete te bonchore ko batena lenga lecturer ino igarenge ya nero renge vice chancellor university of Magoha engaki nero renge vice chancellor ekaracha rende kwene kine binte bindigete seri rubena nekene ero monyene nero uchite nanda akanyora nekene ibe kareto bonchore chibesa chikabekwe hostel karosi gubuya ekaba repaired courtesy of me nande binte bino nonye ni sikari sa ntwabwate se abana baga siberi chianga isikora bachitakaro sibeta apeka beku igobano bogima tugatwara bogimo boncherera ne chinga kiecho nona renge representative National AIDS Control Council NAC na record kyo sweto aroro wetero borai bwana bwe university ntwabwata abana mbaro babwata borwairo bokoro kuna HIV chinga kiechi bado bantu mbare gwesoki muna bagwesoki bono iga wono ko banje nare ngumurai bubusibore nabo nkwanero ntebya mangana ngakiare ekagera bono tukatebana ngitoko konya banafunzi aba barwadire bono na keki esa mangana muna yunga so National AIDS Control Council ngo represent abanafunzi abasubati se program igobona but nabo tanga tayari wansira korokia mangana iyo bwanchani go chiase humanity okoba egento giankunete egento getangani umwana naro urenga urwarete sana omwana oyu kera swete university na barenga umwana umya muna chi university oroche chire agacha kanyorana onyodi roborwaire karanya roborwaire agasinyu agatiga bono kwenda none classes chiae erebona arisiko egacia eno gwesa busi gwe aka gwe pambo buya bas ogendo diera uira na mara rende bona agacha karwara bono agacha karwara sana akaban conscious kare hostel bona gatoko muira nyagitari tokonyorana mangana na bari munari gorende tugateba rende mbuya rende tochake program nona bana bari barwarete na bakonyora mario gabo ese health facility university na bokonyora mario gabo a HIV tuberculosis na bogotwaro busiro wo kwedikyo na ndekonyora mario na ndogende na masomo lakini chinga kiechie sogeti konyo borwere bwachire gesara abwate agachagatwara bokongu meningitis agasira bono gwetera program iyane tugateba rende tiato support kero mundo na keki na bekete kiregekyo kyogotenera banafunzi samangana yu a HIV among students bali ni program yange sukuru nani
program eyu njarenge skuru incheka rongo genda isikari nkora kwana nde bintu bibere bitatu bono nkaba identified actually omonto ogerete ngaso program eyu it is omweshimu ito Charles Onyancha Charles Onyancha na bwato musani oyu orenge utenerete NAC National AIDS Control Council orekoro kuna Sobi Dr. Sobi Mulinde nero utenerete bono wetera omweshimu Onyancha aka introduce ese Dr. Sobi Mulinde yuteneta mangana HIV na inche nkareta rinda mangana HIV ese university igobona basani nabaya eba okubwata okoboko na ndeba kuyigorenjira Daktari kero pole kero kulirege bado university no binte bingi bigendererete nakio apart from amasomo nakino nyo bogima bwa bwa ngiro no mangana yo interact na bana mangana no even dating esukuru gana kimbi bogima bwa lenge bro abo mabwarenge buya kingo so university ya Nairobi okonyora abana bange badi baetete bare goswa kuru Nyanza province katoko swa already bamanyete bona gatoke ke sukuru bona itora basani tari na etoko chikomera banda bageni etora basani bona nche narenge mukarakari mono igo lakini rene nabwata basani togogamba twara amagendo munai nanda bange bawe bagante ina eno muntu mungaini totete tokoire bogere Pera anta bangaini warusi baire bogere totete chotoke bogere lakini rene nyasaye nare emeroberia turangira libuye na kiga yeskuru bado raibika tu asinyanchama skuru enarenge jebika asinyanchama na bwata basani abange abaiseke nabamura lakini egento giankonyete sukuru ko manuva no muntu mangaini narenge nare konyumaru nande tindi konyumaru mpaka bonega bono ekaraho abasani bane toko genda isiko ko burudika inje igonde gabo mune security detail na bone toko genda bari bako burudika baburudika bakora watch dog nwe nje bono munanda ikonyumaru igonde so baigasi anene ko make sure na abanafunzi bairanire hostel bonsipi bone inere gasi ane enene inere naga kore school nabanta bange mbanya njete nabete ngosanga nabanta bange baraya bange Kenya yengima abanene ndanyare kwanese kamerere lakini rende nje gasi ane yarenge korenda na abanafunzi bari twagenda na barabu anene mono bari bakonywa maru bairane hostel Kero kuri madaktari eskuru ondita ya ko gete tena kinono che ingo kina dole tenje tiga let me see someone na bange barenge nanda abayo gukumia lakini nande gento nari kori ya nane mono ndagete abantu mabwato busibore abantu besigete boka banyene okoba muna amasomo ayu anarigo na inde na tegete ngere inde timbasa konyoro borwaire okoba ko kwachire university na boro konyora chi degree bere onyoro mwana onyore degree ya koreta onyore no borwaire bintu ne binge biro igo ne binte binge nari korigereri ntarara na ngora abo musani one eno yobona wakore school pi utaranyora musani utaranyora muntu gwategento kwa kuri kingo chigokorere university nari nanyorete bono mugakone amonyorete university nande timonyorete kwanza university na monyorete ki ere konyo korire university lakini wone ere konyo chakire postgraduate master sare okora ekarona renge university gabwe kyombengero twabwati kyare koro kuna gusi university students ekyombe kinje narengo mo vice chairperson oyo twabwate muno mo chairperson akoro ku Hilary Matundura no akora Kisi county inere chairperson orenge chinga kiekyo bono kinde forum geteiga nkonyoro rende mai omwako noko oyo bono mbwate onta ina nyanchama mbuyore bona na ichengo kumina na kimuntu yo maete mpaka editari ane nyanchama oyo no muntu manyete in details bono nkamanyana ekarona renge ekeronde university nkoro kumuswati aba usimba nyanchete sana oyo manyete mpaka nyanchama ko ruko Erasmus no are no mugusio ore university ya Nairobi bono no twachagete kumanyera na igo bono ngachankanyorana ereta manyete gose no narenge ninche narenge vice iga somete ATM card yane
ero chikadi chiana chiagwete na watu achagete komanya na igo igo anyway daktari ne to gwatere ga buto koirana onte magana yi degree ya kabere nya somete bakabano gachonya somere ntukia PhD korana tore after mutumo konte ya yonsi mwanchuburiria ya mo ase ya mwana daktari Julie Nyanchama Nyamao kwa una kinete mna somete magana yonsi pibna kinete kurunse paka ga University ya Nairobi korana tore magana mangi mna chito kara magana ya masters na biga chikwana magana PhD na biga ko tema kuri obo kirugo kyobo women rep mwaka 2013 ase county ya Kisii kolende tachi goikawaka etebe naboni iga ine inki yachukurigi omwaka yegose etamu iga ya 2022 ngwera ntore atate ya yuna yanda mangi togenda tanda ya bu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanye tondo bwatu muchando bunoyo enya gitari ya Kisii Eye Hospital nige kurupo karali bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwego muno ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena ku Kisii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano no isato ibere enoti isato eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano no isato enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano no isato enoti eye mumarakabere kianda isato Kisii Eye Hospital macho bora maisha bora. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chiboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira senyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Daktari bado vega si university no genda rauta masomo gwakora bone degree ntangani degree yakabere ndonye chagete nene ganywe kolete bado nonya. Asante sana. Degree yakabere nyekorete University ya Nairobi. Egentongero ntagotebike na igetu mwaka ono kabere. First year nagotete na bete disappointed na narangeri medicine nkarangeri nursing. Abantu isiko gamba bwate maskari mono esa mangana nursing ebakora nurses
nabakorie emeremo babanyagitari abantu boko eywe tari mang'ana ekene kino mwako kabere egendo gyoka nanchete zina singeye neyo koiburia abakungu kinde second year Kenyatta National Hospital egasi yunare konye kora buya nande nabo nkobera nande ndare nyagitari okoba yokoiburia basubati inero ekina kigyoka nanchete senasi wano kana kore degree ane 2011 nga graduate ese University ya Nairobi ngachaka korenge rinki ndache nkore ese masters yane nkagenda ngakora internship yane ese enyagitari koro kujara Mogyogi Odinga Teaching and Referral Hospital eyere Kisumu nande gasi nanchete ne yo koiburia basubati nande nabana ibina bye bintu byo kanyanchete senasi ese nkore yane kingo kora 2013 ngakora internship yane kagenda ngakore gasi na Kenya Airways nari koiburia basubati lakini nabona ari koriye na montonde bwensi ogoswa emergency ya konyora care negentekia 2015 nkanyore scholarship ese University ya Nairobi ne scholarship eyu eyarenge yogo somera mangani koiburia basubati okoba kuruma gamba manyete na inere gasi nyanchite bone karwange scholarship ekore atoka kaenda rende gokora masters ese mangani koiburia basubati nkanyekora 2015 September nga graduate 2017 nkaira na nande senya gitari yetu bado gendrete wasire kwende yawe ya masters bado gendrete masters ko gendrete okolegas ya ekero nanyore scholarship nkaegwe study leave yani dibaga ngende nsome nkagenda rene ngasomera mangana yo koiburia basubati bado ringwa kerore degree ya intangani oli school bado ko kolegas ngai kwa kolegas kole first year kwende kole se degree ya intangani naona agakorire gabwa Aga Khan Hospital naona agakorire egere kingosoka isiko yatokana nimanyete bintu ngokora nagakorire gasi oyo anene muno chinga kichabutuko mugasona so class masters umemaliza degree ndani wakore masters wakore woni kwa maana PhD arungi yachite kuchikorwa bono ekero narwe University ya Nairobi 2017 na masters ngacha nkagendrije gasi anese general ngakore gasi engia egasi engia nonye nabansubati bari nakarwadi chinga kiecho abange bamanyete na tindi mogusi nonye nabanyagitari boka mbakangiure kingo kwanike gusi bono nombara umba maete gusino mogusi inde mono lakini karana kora egasi yane ese 2018 nkarangerigu na USAID nechi na US government ese program yoko rigeri na muswati onde bwensi tabasa gutirio bugima bwa ekera kogonki na mwana onde bwensi tabasa gukwa ekera kogonki ekoro kuna saving lives at birth okobese metienye yue etato na renge Kisi Teaching and Referral Hospital maternity gasi na korete engia yogo kumia nande bono ekero nanyora ribageri nkagenda nande ntiko semi ensengi mana ngakina nyarako gokeya mangana mnayu anana mone senya gitari yeito ya Kisi Teaching and Referral kamanya korwa kinko irana nkaegwe program ya HIV capacity building ese University ya Nairobi ese department korukuna united abunga kora imetienye mekego nkamanya korwa ngachigo chaki department ya nursing research and training ese nyagitari ya general ya Kisi Teaching and Referral bono munanko rukorwaro chinga kichabono inarenge head of nursing research and training egere ntemego semia kwa egasi anaro nengia esa mangani uko ibodia baswati lakini nchebuye konye ninchebuye kambwate semiechi nchigo konya lazima naande nsemi nabanyagitari ba mintogere to kine twensi kwa jumla okoba kidole kimoja kivunji chawa yani togwe korra ebieka elwata ngore na semi umwao to semani egere to nyare konya abantu ba minto ese anene mone sensemo yoko ibodi abaswati kraboni ka daktari nka yoko kolegas ninga sikyo kraboni goikera bono iga ena resign koru ese county esa mangana yu nursing research and training igo bono ese bono iga nu mwanafunzi nde muna nago tebi ngokore PhD yane esa mangana ukorigeri na baswati bande bonse babasa gusiri obugima bwawe ekero bakogonki na bana babasa gusira kengima gusubwango ekero batukirense ainara mangana ngokora program ya fistula nero
erone gasaine ko konya baswati na ndene gendrete ese program ya fistula etogotema kurigerina abangina banyare gokonya kabanyare ko korwari mapemegere banyare ko bwena mba menya no muchando yu chinga kichintambe andake daktari umwaka 2013 ngwesoge tukwate tukulikero kibo women repase county ya Kisii kuri ne ngwanyara gukora ngwanyara gukora ikibwa cyagete totebinge kikyabete nende inki why 2013 narenge no moyo bwo kubulikero kibo women rep Kisii county nande karona igwete umukutano noro twabwate hotel ko kuna Pan Africa Hotel Pan Africa Hotel nyachaine rore go chea umukutano uyu na revolution yari go chaka nkamanya ko igune kero kyo bo women rep mbonjari ke go chia na nje ngataba nje no monjari na nje no ndega lakini gwetera ogo semigwa no muchumbo ne bwechinga kichi ari koro kuna Charles Onyancha igante beti na Julie muna mbono gwa korete skuru togo so asiasa kora kore gasi yake egere onya gwekini ngora egere uchobo di siasa arona maene na temete go kwana n'abantu iga eso mukutano yo mu musacha gita kambori na ine Julie no gambeire no musacha chinga kiechio konya tinda nyora rende mwane bono nkatokana no nyengo kiborira bonda betingira abantu bade baroche na no morerende no mwana mokende kama ya koronga tarende tiangetiga nande nga support oyore koro kumeri otara okuba nere twasoge timna banchari abodie kero kyobo women rep chukura ngo chori mbolege ga 2022 osoma go chiwe na 22 tariki cyano mutinyo nane ngyo wata saba gusi osengyo planet esa bantu baito narambo iroko boko kwane nkubodie kero kyobo women rep Kisii county nande munango teba na baire ngo bakorera osego ko ba obokoreri obuya ese ensemo ya abamangana afya ya bangina na bana bake bono ngo basabana moment ngurunke tie serikali egere nkore binte binene bwetani ebire na rakorire daktari isko ya biesi ngyo chakwa kana lengi wanchite isko ya biesi binto binge nyanchite anene mono igo nyanchite ni nyanchite siasa ni nyanchite gotegera matero nande ni nyanchite gotenga gotera kyanchite gotero nyanchite gwekegere ukoro kuna bebina tukora tutunere gukumanya eko gotena naki bebina wangiyo gikindaga mama bebina wangiyo gikindaga mama ngato serunda mawi ya bara kawona nyisie ya wana baby parose chanda kwa Musa Juma tutakunira ngende giki baminete ogotero ku ekoko ngiyo nje ninyanje tamangane obwanchani nande to bwanchani ninyanje to bwanchani nande ninyanje to bwanchwa ogotero ku kwana mangana yo bwanchani omugako yorokoro ku Musa Juma na bwate omwanchioye omuswati yorokoro ku achien eso gotero ku ko komorakana achi bono muswati yorokoro ku achien ekeraso kasobo Musa Juma siaya asa koro kuna kababa uko ndio kwa kina abuno sobo muswati yoyo abagengi bakareta mangana muna bande kenyorokere muswati yagacha akagenda ekaro muswati yagenda bono Musa nkomurangeri arairane no nyonyorira abane za banyorire gabwisa sogete guti airane egere oyoye otulie okotara gwo gusikoro kwanchite ninki ngoroki okotara gwo gusinganchite no kumumuro yokorokuna makubamba egetinginye kengaini ngega kora tutunire ko ngumanyete akuningo manyitake amanga no ngotengore bado nje ni yanje tagotenga ko bani manyete na obogimobo no bwenge mbori permanent mbobwatie marking scheme ora chote na Brian Sagini igamenyete buyo beketik obogimobo mbuno ko bamenya
egente getangani orenda afya yao ebibinda byonsi bikubwati pero amangani family yago nuclear family yao bono ntebingo something about it keto chokore program yetu nuclear family yane igombwato mogaka n'abana babiri inere nuclear family yane apa sasa nabangi batari gutaka baswatu babaye bwatani na siasa timanye timo hako wera nanchite weswa siasa yiga mogaka ne anchite sana nande nero ongagachire nande garo chena nimbwatu burai nande no burai nkoboro kinde nyomba nande no nisiko nkoboro kinde anemne mono igakorigeriri munangwegerira abasubati akoba kora boring okorobotuki ngora no gende senya gitari ya general na bagota uno musubati okwegerira abasubati no nya banta manyeti neroyo timai tianda kimbia sara kyo chakwa biasara ne binga ngokora biasara ne binga ngokora anena mono injenu muntu ngokore biasara nkoninda bodi konina maemba nkoninde myogo nande nkugurande no nyine kawekero nanyoje umwanjo murigeriri narambo iroko boko kwane nko basaba momente chingurunke che serikali egere nyare gotwaro obokoreri bweigoro ni maete na health is wealth yani afya yao nero keregente isobogimobo igo twens pito nyare kwagacha essence moyo bokoreri nyagitari egere tonyore chinguru na afya tokore ebinto binde gochibosio biranyare gotokonya anene mona mangane biasara igo afya yao negento kya muhimu obogima bwao no bwe family yao negento kya muhimu nche muno mo women repoino aina ara mangana nkodigeri na monyore health services chirichingia egere motware chinguru chogokora ebinte bibinde biaisiko anene mone biasara essence moyo kwagacha eyiwe korokuna socio-economic empowerment through entrepreneurship and social and enterprise development aina mangana nkodigerere umweshimiwa ngwata no wanjite gotenga nabo gotera totera ingo gotera ko moto gukora aya tiabona totere ngoro kyoko taite yetinginye kengaini kelya kyobundi kyagacha mbure gotwa gesemwae baba mbure gotwa gesemwae baba mbure gotwa gesemwae mukungu sio masuri ni utoro sanganere eyemo aseyemo daktari osogota kamuruke nga honorable daktari Juli Nyanchama nyamao tutairi mugano ebuna kineto ikiraboniga aikira